Къарабудагъгент районну гёзел табиатында ерлешген Гьелиюрт оьзюню бай тарихи булан янаша, юртдан чыкъгъан гёрмекли адамлары булан да белгили. Юртдан чыкъгъан пагьмулу адамланы арагъа чыгъарагъан, юртну халкъыны билим даражасын артдырагъан устаханасы Гьелиюрт школа юртну тарихинде айрыча ер тута. Школаны битгенде яшлар сагъына сени. Муна гелдим, школа, охума уьйрет мени. Ант беремен сагъа арив охуп турмагъа, биревню къарсалатмай, низамны сакъламагъа. Ант беремен сагъа арив охуп турмагъа, биревню къарсалатмай. Юртну багъыйлы, яшлар учун онгайлы еринде ерлешген, 1912-нчи йылдан баш алагъан Халит Загьировну атындагъы мактапгъа гелеген адам мактапны абзарындагъы тазалыкъны, яшлардагъы низамны, танапусну заманында гюп-гюп болуп ойнайгъан яшланы гёргенде, шат кюлкюсюн эшитгенде, бир тамаша, оьзюбюзню яш йылларыбызны гёз алдыбызгъа гелтиреген сагъынчлы, рагьмулу, билим алмагъа талпынув гьислени тувдура. Биревню къарсалатмай, низамны сакъламагъа. Ант беремен сагъа арив охуп турмагъа, биревню къарсалатмай, низамны сакъламагъа. Ант беремен сагъа арив охуп турмагъа, биревню къарсалатмай, низамны сакъламагъа. Ант беремен сагъа арив охуп турмагъа, биревню къарсалатмай, низамны сакъламагъа. 1909-нчу йылда башлагъан къурулмагъа. Шуну къургъан Муртзали. Шолай айта, Биякъай деп айта. Биякъай ону аты тюгюл, Муртзали. Муртзалини абурлап адамлар оьзлени Биямай деп айтагъан кюйде Биямай. Шогъар Биякъай, Биякъай, Биякъай деп, шогъар Биякъай болуп къалгъан шо. Шуну 9-нчу йылда башлагъан, 12-нчи йылда битдирген шуну ишлеп. Гьали муна арбачылар айтгъан бизин атабызгъа булай: «Яр, шуну шулай, ону гелтире, муну гелтире. Башгъа юртлар, биз булай алсакъ, бар, шагьардан ташый болгъан муну ташларын, о стройматериалларын барысын да. Я бу нечик бола, биз борчлукъ алсакъ, экинчи нечик бола? Шуну айтсанг шогъар», — деп айтгъан. Бу айтгъан: «Сиз ишлеп туругъуз, тарыкъ тюгюл сизге ону сорамагъа. Жамиятгъа заралы тиеген кюйде этмежекмен», — деп айтып, шуну къургъан, 12-нчи йыл битдирген шуну. Шу адамны ойлашымда, ойда болмагъан буса, наслуну гьакъындан, шу адам оьзюню къыйынын тёгюп, биринчи школа къургъан адам шу Муртузали Гелинский. Шолай адамлар барына мен сююнемен. Неге десегиз, бизин ойлашгъан, илму-билимни биринчи гьалгъа салгъан. Гьелиюртда бу мактапны ачылыву гертиден де тарихи агьвалат, дюньялыкъ билим беривню баш алыву. Гьелиюртну лап бийик еринде, Къалабаш тёбеде ерлешген бу гьали янгыз тамлары тюгюл къалмагъан бинаны ичинде дюньялыкъ билим беривю районгъа яйылма башлагъан. Ва бир йылдан сонг мактапны охуп билим алгъанлар арагъа чыгъа. Ва сонгга таба, инкъылапдан сонг, мактапны охуп битдиргенлер районда билим беривюн узатмакъ муратда мунда къайтып геле. Мунда 50-нчи йылланы ортасына ерли яшлагъа билим бере. Шо заманда шонда уьч класс тюгюл ёкъ эди. Уьч класс бар эди. Шонда эртен уьч смена ишлей эди. Яшлар, класслар уллу помещениялар эди. Гьалиги йимик 20, 25 яш болмай эди, 22 яш. О заманда 45 яш бола эди бир классда. 45 яш охуй эди бир классда. Шолай артда булай начальный класслагъа онда ер ёкъ саялы, старший класслар онда чыгъып охуй эди о бетде. Начальный класслагъа ер ёкъ саялы, юртну ичинде гьар ерде, гьар ерде булай алып уьйлер тутуп, шолай ерлерде охута эди. Муртазали бийни уью бу уьйде яшайгъанланы яхшылыгъындан бугюн де арив бузулмай сакъланып тура. Мунда мактапны бинасы къурулгъанча, охувчу яшлар мунда Муртазали бийни уьюнде охума, уьйренме, билим алма башлай. Сакъланмагъан аръякъда ону уьйлери бар эди, муну эки алгъан эди аръякъда. Олар бузуп, олар алды, ташын затын алды. Мен алмагъанман шуну. Неге, гишини бинасын бузма, гёре шуну сен сакъла, шу сен деп айтып, оьзюню адамлары да гелип, шуну Муртазалини къызы гелип айтды магъа: «Магьаммат, шуну сен ала деп айтып эшитгенмен, сагъа гьалал болсун шу», — деп айтып. Шондан сонг мен шуну къурдум, ремонт этдим, гьали бу сагьатда ремонт этемен шуну. Амма загьмат шу юртгъа нечакъы бола буса, загьмат тёкген адам дюр шу. Яхшы янындан. Нечакъы да тарчыкъда охуду бизин яшларыбыз, гьали юртну, уллу юрт буса да, тыгъыслыкъда, тарлыкъда, тарчыкъда ишлеп гелди бизин, охуп гелди, коллективде ишлеп де гелди, и охуп да гелди яшларыбыз. Кёмюр ягъыла эди, агъач ягъыла эди, салкъын бола эди классларыбыз. Бек къыйын условияларда охуп гелди яшлар. О заманда да етишип болмай эди. Сонг бу ерде школа къурулду 64-нчю йылда. О да бузулуп къалды, тоймагъа о янгы школа ишленди. Нечакъы бола буса да, оьзлер ишлесе, бек арив, ярыкъ, уллу, бийик школа, яхшы. Ну, гьали биз почти еттинчи йыл тюпге арив, янгы типовой школа къурулуп, янгы школагъа чыкъгъаныбыз. Ну, нечик бола, бир дюньядан башгъа дюньягъа чыкъгъандай йимик, янгы дюньягъа чыкъгъандай болуп тура. Учитель коллективибиз де бизин, учитель, яшларыбыз да, школаны яшлары да. Ну, башгъача гёрюне, булай къарасанг да, учитель коллективге де, яшларыбызгъа да гёрюне. Бизин юртда башгъа юртлардан эсе яшланы охуву да, билим даражасы да яман тюгюл эди, артыкъ болса тюгюл. Гьар заман районный конференцияларда да, затларда бизин школаны как пример этип гёрсете эди. Шулай арив охуй яшлары деп айтып. Эки якъдан проверка гелсе де, бизин яшларыбызны шо обсуждениеге салгъан заманда яшланы илиякълылыгъын, яшлар оьзлени гелгенлеге приветствие этеген приветствиясын, шоланы, яшланы, шоланы абурлап, этип бажарагъанын эсгере эди шоланы. Шолай бизин яшларыбыз бек арив тарбиялы. Гьали биз алдын ери ишлей эдик дагъы, шо биз ишлеген вакътиде школада ончакъы бизге уллу акъча да ёкъ эди. Биз 45-нчи йылдан башладыкъ ишлемеге. Шо вакъти айтгъанда, айыбызгъа бизин бир сав ун геле эди. Шо акъчаны эсап этгенде, шончакъы да шолай вакътиде ишледик, къыйын тёкдюк, нечакъы да. Яшланы артындан барып, дневниклер къуруп, дневниклеге артындан барып, ата-анасына обход этип гече, экев, уьчев бирче болуп, алып журналланы да, муна алгъан оценка къыйматлары, муна бу къалгъан гюнлери, шу гюнде, шу гюнде, шу дарслардан къалгъан, ар этген, бер этген, шуну биз шолар булан связь тутуп, гьали шу биз этген лакъыртгъа сен шугъар къол сал деп, къол да салдыртып, шу дневниклер тутуп ишлей эдик биз. Яшланы нечакъы бола буса да, яшлар шо вакъти гьалиден эсе шо вакъти яхшы охуй эди. Гьали алдын ери булай сайтан гюн 30 имканлыкълар бар, булай опуракъ гийимде, булай китапларда, тетрадларда къайдагъы зат эди. Шулай тетрадланы, китапланы арасын яза эдик. Ёкъгъа, тетрадлар ёкъгъа. Бир китап бола эди 10 яшгъа, 15 яшгъа, шону муна охута эдик. Меллер болмай эди. Барып онда чыгъарып, къазып чыгъарып, аргъыз авлакъда не ерде бар буса, бир ерде шонда барып яшлар алып геле эди ону-муну. Муна шу гюнде эте эдик. Булай ручкалар гьалиги йимик боламы эди, болмай эди. Ручкаланы да оьзлер шо авлакъда шо рангы бар шо окъларны, затларны, шоланы сокларын алып, шолар булан яза эди кёбюсю. Гьали буса имканлыкълар бар нечакъы да, болса да мен шу телевидениелерден шулар чыгъып, андан сонг шулай, шулардан табалакъ, бу законлар да булай болуп къалды шу дагъы. Тарбиялав даражасы? Тарбиядылар, нечакъы да гьали бу эте тарбияланмагъа булар къарай, учителлер. Ну, алдынгы бир зат ёкъ дагъы. Мен шондан гёрегенмен. Законлар бошагъан, алдынгы йимик тюгюл. Бугюн де школада бай сынаву булангъы, оьзюню касбусун сюеген, яхшы билеген, яшлагъа оьзлени дарсындан билимин етишдирип, англатып бажарагъан, яшланы билим алма, илмусун артдырма иштагьлыгъын гётереген, чингтеси яшланы тарбиялав, билим берив ишине оьзлени къызгъанмай ишлейген муаллимлерден сыкълашгъан коллектив иш гёре. Коллективибиз де молодой коллектив десек де ярай, арасында шунда беш-алты ветеран болса тюгюл, 60 йыл битген, дагъылары почти молодой коллектив, сплочённый коллектив. Сложившийся коллектив бизде, сыкълашгъан коллектив, иш гюч коллектив, работоспособный коллектив, молодой коллектив. Кёп яхшы молодой учителлер бар, ишлейген, арив институтну битирген. Мен охуп чыкъсам да, бу школада охумагъанман, эски алдынгы школабызда охуп чыкъгъанман. Ушатдым гелгендокъ. Биринчи гьалда ушатдым коллективни, мени къаршылагъан кююмню, яшланы билимин, яшланы воспитаниясын, адиллигин, уллулакъ этеген. Дагъы мен салгъан задачалар коллективни алдына башлап, биринчиси низам яны, экинчиси китап масъала, охув алывну. И уьчюнчю масъала, биз бугюн унутма ярабайбыз бизин къумукъ тилибизни де, бизин адатыбызны да. И шу направлениеде, уьч направлениеден масъала салынгъан савлай коллективни алдына. Неге тюгюл де гьали яшав алышынгъан, яшавгъа гёре биз яшланы охумагъа да, яшамагъа да уьйретме тарыкъбыз. Биринчилей эсиме гелеген кюйде мени, билим болмакъ учун яшланы биринчилей тарбиясы болма тарыкъ. Сонг да тарбияны да нечик буса да тарбияламай, гьалиги яшавгъа гёре де, мен айтмайман полностью шу яшавну къабул этемен деп айтып. Неге? Кёп зат алышынгъангъа гёре ругь байлыкъ деген зат тайып, бары да бизнесге, акъчагъа айланып бара. Шо саялы охувда яшланы, бизин сыйлы адатларыбызны да, шу халкъны арасында юрюлеген асыл къылыкъны, бизин халкъыбызныкин, шо ата-бабалардан гелген сыйлы бары да не зат бар буса, ругь байлыкъны гётерме гючю болмакъ учун, шону къоллап, шолай ишлемеге тарыкъ. Шо кюйде бизин школада ишлеп де турабыз. Гелгенлер де айта, башгъалардан эсе сизин яшларыгъыз тарбиясы яхшы деп айтып. Охувгъа бакъгъан яндан яшлар гелмей къалып, охумай гелип, шолай затларыбыз аз бола бизин. Билими де болмай, яшны низамы болмаса. Биринчилей озокъда низамгъа агьамият беребиз. Сонг тарбиялагъа, тарбиялангъан кюйюне яшланы. Ондан къалды гьали толерантность деген сёз юрюле арабызда. Сонг экстремизм, терроризм, шогъар гёре биз иш тутгъанбыз, беседалар бар буса да, конкурслар, мероприятиялар бар буса да. Бу сагьат муна гелеген жуманы ичинде 11-нчи класс булан терроризмни гьакъындан, экстремизмни гьакъындан открытый классный часыбыз болажакъ. Шогъар гёре бары да планларыбыз да юрюле. Сонг бек агьамият беребиз историябызгъа, яшларыбыз билсин учун бизин школаны историясын, юртубузну историясын, халкъыбызны историясын. Шогъар агьамият беребиз. Билим беривню де, тарбиялавну да тыгъыс байлавлугъу бар. Нечакъы билимли болсанг да, тарбия етишмесе, яшавда къыйын бола. Школада тарбиялав гьаракат муратгъа къыйышывлу кюйде юрюле деп ташдырып айтма ярай. Аслу тергев яшланы англавун, муштарлылыгъын артдырагъан чаралагъа, къылыкъ, ругь мердешлиги, иш булан да, спорт булан да чыныкъдырывгъа, яш наслуну терс ёлдан, низамсыз, эрши затлардан къоруп сакълавгъа бакъдырыла. Йырланы ва бийивлени, сурат этивню, илму янгылыкълардан англавун гёрсетивню конкурслары, наркотиклеге къаршы бакъдырылгъан физкультура, спорт ярышлар, эсделик ахшамлар, школа, музей, кружоклар ва секциялар яшёрюмлеге бек пайдалы. Шолай чаралар пагьмулу яшланы арагъа чыгъарма, яшланы бир-бирине эдепли янашма, англавларын артдырма имканлыкъ бере. Бизде билим беривден къайры, билесиз, бугюнгю девюрню, бугюнгю яшавну кёбюсюлер ушатмайдыр, ушатмайгъан янларыбыз да бар. Неге десегиз де, бизин уллу этген, биз гёргенбиз, бизге берген воспитанияда, бугюнгю воспитанияда бираз къыйышмайгъан моментлери бар, ёллары бар. Шо саялы воспитательный янны биз не йимик алгъанбыз? Кёбюсю гьалда биз патриотический темагъа кёп тематикабыз къурулгъан. Неге десегиз, бугюн гёресиз, культурабыз нечик тайып, бизин тилибиз нечик тайып бара, бизин адатыбыз нечик тайып бара. Кёбюсю гюч этебиз биз шоланы сакъламакъ, яшлагъа тюз гьалда англатмакъ, и яшларыбыз да шо ёлларын юрюгенге шо акъыл янындан иш тутгъанбыз. Биринчи ерге яшны оюн, яшны гьазирлигин, яшны юрегиндеги къайсы янгъа барма тарыкъ, яшны пагьмусун къайсы янгъа ачып боламан деп айтып, шо яшны лап да аявлу зат гьисап этип, шону уьйретмек яшавда яшамагъа. Сыйлы хасиятланы сюймеге, биринчилей, оьзюню уьюн, атасын, анасын, къардашын, къурдашын, сонг да сюйме оьзюню ватанын, гиччи юртун, сонг да уллу ватанны деп айтып гелеген кюйде. Амма шо къайда да тарбиялангъан яш бир заманда да шо болуп турагъан бу сагьат яман агьвалатларда къошулмажакъ шо. Терроргъа да, экстремизмге шолар бириси де къошулмажакъ. Шолар ата-бабалардан гелген сыйлы адатлар булан тарбиялайгъан педагогика гьисап этемен мен шону. Шолай яш гертиден де охувгъа да гьакъ юрекден берилежек шолар. Шолай яшлар бизин гележек яшавубузну гертилей де чечеги де, гертилей де алгъа юрютеген яшлар да болажакъ шолар. Патриот якъдан да бек агьамият беребиз биз. Неге тюгюл де гьали, значит, бу агьвалатларда юрюлюп турагъан, шогъар гёре де къарасакъ, интернациональный воспитание, патриотический воспитаниеге бек гьали агьамият бермесек де болмай. Шогъар гёре биз иш тутабыз. Этебиз мероприятиялар, встречалар давну ветеранлары булан, сонг да интернационалистлер булан встречалар этебиз. Биз кёп йыллар подряд, уже лет 15, наверное, биз гьар йыл до 9 мая классланы онгарып бара эдик ветеранланы уьйлерине. Биз чакъырып болмай эдик уже школа булан, потому что уже олар бары да кёбюсю уллу болгъан. Биз оланы уьйлерине барып, оланы къутлап, гиччилек концерт де гёрсетип олагъа, соравларына, яшлар соравлар да берип, оланы ответлерин алып геле эдик. Уллу болугъуз, билимли болугъуз, алимлер болугъуз, космонавтлар болугъуз, учителлер болугъуз, врачлар болугъуз. О, бары затгъа ёл ачылгъан сизге, бары затгъа. Тек билимли болма герек, низамлы болма герек. Учителлени айтгъанын этме герек, атасы, анасы айтгъанын этме герек. Вот бары затдан яхшы, шулай яхшы яшлар болса. Мени школа яшавум бек яхшы оьтгерип тура. Шу ахырынчы йыл охуйгъанымда бизге бизин муаллимлерибиз бек билимли тарбиялар да берип тура. Мен бек айрыча ошатагъан дарсым история, география. Бизин яшларыбыз кёбюсю, яни бизде бар кружоклар школабызда, не йимик кружоклар бар, ана тилден къурулгъан кружогубуз бар, математикадан къурулгъан кружогубуз, русскийден къурулгъан кружогубуз бизин, танцевальный кружогубуз, агъач къомуздан кружогубуз бар. Яшларыбыз геле шунда. 60-70 проценти яшларыбызны кружоклар булан охваченный. Кружок экологии, экологический кружогубуз бар. Сонг бар краеведческий кружогубуз. Спортивный секцияларыбыз бар: волейбол, футбол, настольный теннис. Хоровой кружогубуз бар. Изобразительное искусство, сонг хоровой, танцевальный, хореография, сонг краеведение, вязание крючком, аппликация. Вот шулай кружковой объединенияларыбыз бар. Бары да арив, агъач къомуз да бар. Муна агъач къомузну мен юрютемен. Уже 10 йыллар да бола мен муну юрютегеним. Къара, бу чертип сокъгъан кюй де бар, къарагъыз гьали. Ондан къайры да бизин бар школьный музейибиз. Яшларыбыз онда кёмеклеше, къол узата. Гьар бир юртдагъы адамлардан, къыр яндан болса да алып, музейни коллекциясын артдыра санавун. Бар директор музейибизни, бек арив яшлар булан иш тутгъан. Бизин музейибиз 1998-нчи йылдан бери ишлеме башлагъан. Биз материал тарыкъны, бизге экспонатлар тарыкъны юртну халкъына айтып англатдыкъ. Юртдан айланып, бар да бизге тарыкъ экспонатланы жыйдыкъ. Адамлар берди бизге экспонатланы. Тек кёп геле мунда яшлар, уллулар, кёп, 700-ге ювукъ экспонатыбыз да бар бизин. Алдын бизин уллуларыбыз къыйын девюрде нечик къыйын затланы къоллай болгъан, савутларыбыз бар бизин, гьар тюрлю тепсилерибиз, бу савутларда бизин уллуларыбыз не затгъа да къоллай болгъан буланы, бозалар эте болгъан, тузлай болгъан помидор, хыяр, сонг машинлерибиз бар, опуракъларыбыз бар, алдынгъы адамлар тойгъа, яхшылыкъ гюнлеге гиеген чепкенлерибиз бар. Шу бизин аналарыбыз шу сункуда унну элеп, ундан шу элекде хамур басып, хамурну май этип, муна шу чоргъаякъда, шунда артда кёрюкге бара болгъан, шу чоргъаякъгъа да салып хамурун. Бу да бизин аналарыбыз оьзлер къоллай болгъан самоварлар, сукаралар. Булар да бизин аналарыбыз къоллап тургъан уллу савутларыбыз. Булар да бизин уллу аналарыбыз не затны да тузлай болгъан, помидор, хыяр, сонг да бозалар эте болгъан, ханзлар эте болгъан булар да. Булар да лап алдынгъы машинлер. Буларда да тонлар эте болгъан, тонлар тиге болгъан. Йипни урчукъ булан, къол булан ийире эди о заман. Гьали артда буса бу машинлер чыкъгъан, бираз енгил болсун деп, йипни ийиреген машин. Шатлы гюнлерде гиеген къабалайларыбыз, къызлар шо заманда гьар ким оьзюню къадарына гёре гие болгъан, байлар бай, бираз осаллар осал гийине болгъан, къабалайлар да гийип, тастарлар байлай болгъан. Чепкенлер гие болгъан, юн тарайгъан таракълар, бу келеп, юнну байлайгъан келеп, бу урчукъ, йип этип юнну, артда бугъар чече болгъан, юнну бир алдын мунда тарап, артда урчукъ булан ийирип, сонг келепге чечип, муна булай юммакълар эте болгъан йипден. Сонг артда шо думагъач ерде думну къуруп, артда шу таракълар булан да къагъып-къагъып, думманы эте болгъан. Муна бу лап алдынгъы тезги дум. Бизин воспитаниябыз да, бугюнгю воспитание де башгъа. Неге десегиз, бизин ата-аналарыбыз бизге башгъа требованиялар требовать этеди. Бугюнгю требованиялар башгъа. Эгер де ата-анадан кёмек болмаса, ата-ананы янында да воспитание болмаса, бугюнгю оьсюп гелеген наслугъа къыйын англатма да, уьйретме де, гёрсетмеге де. Янгыз воспитанияны школагъа салып къойгъан учун да мен эсиме геле болмас деп. Шунда мен биринчи адамны гёремен – ата-ана. Ата-ананы кёмеги болмаса, школада билим берив янындан да ишни алгъа тебертип болмай, и воспитание янындан да алгъа тебертип болмай шу билим беривню. Яшлар, уллулар алышынмай, яшав алышдыра деп айта. Гьали алда биз шо ерде школада ишлейген заманда, действительно, яшлар бираз тарбияланмагъа тарбияланып, арив ата-анагъа да тынглап, учителеге де тынглап, ну, охуву да, къыйматлары да яхшы эди шону деп эсиме геле мени. Ну, гьали бу арт вакътилерде яшлар бары да ерде, биз янгыз бизде гьелде тюгюл деп эсиме геле мени, бары да юртларда да, сав Дагъыстанда да, Россияны масштабда да дюрдюр. Ну, шу яшларыбызны бизин кёбюсю шу телефонлар, телевизорлар бузуп, шолар бираз яшланы воспитаниясы осаллаша башлагъан арт вакътилерде. 70-нчи йыл, 80-нчи йылларда ата-ананы яшгъа багъыву, тарбиясы гьалигиден эсе гючлю эди. Яшланы охувгъа бакъгъан ягъы да гючлю эди. Жавапчылыгъы бар эди. Жавапчылыгъы гючлю эди гьалиден эсе. Шогъар бир мисал гелтирейим. Алда биз родительский собраниелер этеген заманда 90 проценти, почти 100 проценти родительский собрание аталар геле эди. Гьали этеген собраниелерде 99% аналары геле, къызардашлары геле. Бираз шо ягъы бираз зат болгъан. Айтагъаным, качество образованияда, жавапчылыгъы да ата-ананы билим беривде, жавапчылыгъы да яшланы охувгъа бакъгъан якъда гьалиги булан тенглешдирген заманда о заман гючлю эди. Гьали шо кёп бермеге тарыкъ, шо качествосу осал болуп бара бираз яшланы. Билим ягъы, билим даражасы осал болуп бара. Жамият оьсген сайын алгъа салынгъан талаплар да арта. Яшавда алышынагъан кёп зат бар. Алышынмайгъан, къачан да тарыкъ болагъан бир зат — о да билим. Билимсиз бирни йыгъар, билимли бешни йыгъар деп негьакъ айтылмагъан. Билим алмагъа къыйын, амма билим бермеге эки къабат къыйын экенни де унутма тюшмей. Гьукуматны алышынывлары гьар вакъти кёп болагъан болгъан. Но огъар гёре биз де ишибизни тутмасакъ болмай. Огъар гёре бизин яшларыбызны онгармасакъ да болмай. Шо саялыгъа башлана бу детсадлардан, яслилерден. И ондан сонг школагъа геле, начальный школагъа. Бу йыл, гетген йыл ФГОС деген форма булан янгы курс обучениеге гёре бизде учителлер тематикасын къурду. Оьзлени повышениясын алышдырды. Уьч-дёрт учителибиз шо направлениеге гёре повышениеден гелди. И ону йимик оьрдеги класслар, орта классларыбыз, 10-нчу, 11-нчи классларыбыз пачалыкъ экзаменге онгарыла. Нечик онгарыла шонда? Бизге берген определённый бар программалар. Шолар булан дополнительный занятияларыбыз бар. Дарслардан сонг къалып ишлей учителлерибиз. Ону йимик тогъузунчу классларда тематикасын къургъан шо экзаменлени требованияларына гёре. Башлангъандан берли шо ЕГЭ-ни 11-й класслар магъа къаршы болуп тургъан. Только быйыл болмагъан. Гьар йыл тийишли кюйде яшланы гьазир этип тургъанбыз. И бизин результатлары, ну, бизин ишибизни оправдывать эте олар. Нормальный берип экзаменде сдавать эте. Ну, кёмек, нече бизден болагъан кёмекни де этебиз, дополнительно заниматься да этедик. И мени гьисабымдан шо ЕГЭ яшлар саялы яхшымы деп эсиме геле. Дарсда кёбюсю интерактивный досканы къоллап дарслар этмеге, бир-бирде игровой моментлер этебиз, чтобы интересин гётермек учун яшланы. Карточный система берип, индивидуально заниматься этип, гьар яш булан. Учителлерибиз бизин действительно оьзлени методика объединенияларына, къуршавларына учителлени шу яшавгъа гёре не этме тарыкъ, яшлар бизин пачалыкъ экзаменлени берип болсун деп айтып, оьзлени пагьмусун гётермеге уьйрене. Янгыз бир-бирине барып уьйренип къалмай олар ачыкъ дарслар этип. Сонг олар гертиден де бизин арабызда бу сагьатда да яшап турагъан алдынгъы педагогланы опытын къолламагъа уьйрене. Шолардан айтсам, мен оьзюм де яхшысыман деп айтма боламан Амонашвилини гуманный педагогикасыны. Мени эсиме геле, шо педагогика даже башгъа педагогика технологияланы основасымы экен деп эсиме геле шо. Шо къайдада бизин учителлерибиз кёплери бар ишлеп турагъан. Гьали биз неге олай шо линиядан гетген деп айтма ярай. Неге тюгюл де бизден алдынгъы учителлерибиз шолай юрюген бизин. Мен даже гьали артда таныш болгъан заманда, Амонашвили 20-нчы юзйылны айтылгъан педагог, бу огъар тенг гелегени ёкъдур. Амма бизде ишлеген учителлер бу сагьат арабызда ёкъ буса да, Загиров Жамалпаша Халидовични 54 йыл ишлеген, бу йыл 90 йыл бола шогъар, тувгъан йылындан башлап арабызда бу сагьат ёкъ. Шо гертиден де шо гуманный педагогика булан ишлеген деп айтма ярай. Шону дарсларын, эгер де шо вакътиде биз язгъан бусакъ, этген бусакъ, жыйгъан бусакъ, шо этген чакъы затны, шо болажакъ эди бизге бир сыйлы китап. Савлай дюньяда, Россияда йимик бизин школада да шу янгылыкъгъа гёре, ФГОСгъа гёре бизде де янгы программагъа гёре биз де ишлейбиз. Бизин школа ишлей трафаритм китаплагъа гёре. Материал яшлагъа бираз къыйын гёрюп турабыз биз. Гьали бизге нече де къыйын тийип тура, болса да биз шону охумасакъ бажарылмай. Гьали бар зат яшны на всестороннее развитие личности деп, шогъар внимание бакъдыра, яшны аяп охутмагъа. Классдан тышда берилген сагьатланы 10 сагьатдан бираз аз этип, гьали 3 сагьат второй класс, экинчи классда болду, и 1-2 сагьат биринчи классда болду. Шо кёп кюйюнде къалгъан болгъан буса, яшлагъа бек яхшы деп гьисап этемен. ФГОСну бар башгъалыкълары, алдынгъы яшлар бизин гелемсе школагъа неподготовленный, базасы бираз аз кюйде геле буса, гьали олай яшланы гелтирип школагъа бу йылгъы гьали чыкъгъан китапланы вкусланы берип болмайбыз. Неге десегиз, содержаниясы бираз терен гьалда язылгъан, кёп маъналы гьалда язылгъан. Ону йимик математикасы, учзначный, экизначный, сразу биринчи классда яшлар оланы билме тарыкъ, къошуп, тайдырып. Бираз яшланы уьстюнде ишлемек болмаса болмай родительлер де шо программагъа гёре. Гьали арт вакътиде программалар да алышынгъан, яшлагъа бек къыйын. Гьали гелген программа вообще дрофаны охуй бизин биринчи классларыбыз. Бек къыйын яшлагъа шо англамагъа. Алдынгъы китапларыбыз бизин бек рагьат эди, программа да рагьат эди, китапларыбыз да рагьат эди уьйретмеге яшлагъа. Охуп, язып билмейген яшыбыз бир де болмай эди. Бизин яшларыбыз шагьардагъы яшлар йимик подготовленный гелмей школагъа. О саялы бизге олагъа язмагъа, охумагъа, уьйретмеге къыйын тие. Къыйын буса да, биз шо къыйынлыкъланы къыйынгъа да гьисап этмейбиз, нечакъы да бек арив чалышып ишлейбиз. Мени йимик бары да ёлдашларым да. Начальный классны учителлери бек къыйын ишлемеге, но олар бек гьаракат этип ишлей барысы да. Яшавну оьзге тармакъларына йимик, билим берив тармакъда да артдагъы йылларда четимликлер булан янаша хыйлы алышынывлар, янгылыкълар болагъаны гьис этиле. Охув ожакъланы материал-техника базасын беклешдиривге, янгы школалар къурувгъа, яш наслуну охутувну ва тарбиялавну янгы къайдаларын къоллавгъа гёре гьукуматны янындан гьай этиле. Бир нече йыллардан берли билим берив тармакъда да милли проектни оьлчевлерине унпагьатлы чаралар гёрюлюп тура. Айтсакъ, алдынлы къайдаланы къоллайгъан школалагъа аслам оьлчевде харж бериле. Лап яхшы ишлеген сынавлу муаллимлер шапаатлана. Школалагъа автобуслар геле, янгы компьютерлер ва оьзге тарыкъ-герек алатлар алына. Бугюн школабызны алсакъ, ну, яман тюгюл, бизин школабыз районда яхшы школаланы арасында гьисаплана. Материальный яны, учебный обеспеченностьдан, китап янындан бек яхшы деп мен айтма боламан. Неге десегиз, биз талап этдик, бизге кёмек этгенлер де болду. Район администрация бизге кёп къол узатды, особенно быйыл. Китабыбыз да бар, бар затыбыз да. Информатика кабинетлерибиз даже эки бар. Полностью 100% болмаса да, 90 процентден биз обеспеченныйбиз. Быйыл берди бизге арив транспорт да, администрация кёп кёмек этип. Яшларда талап болса, бизин школада да, бизин муаллимлерибизде де бар зат бар бугюн яшлагъа билим бермеге. Бизин янгы спортзалыбыз да бар. Современный требованиялагъа жавап береген. Бары спорт инвентарыбыз бар. Спортзалыбыз бек арив, типовой спортзал. Онда бизин юрюле внеклассный занятияларыбыз. Онда машгъул болгъан волейболдан, баскетболдан, настольный теннисден. Булай яшлар булан ишлей Алиев Абсаит, Хосаров Хосар, внеклассный сагьатланы юрюте. Агаев Абулатип настольный теннисден, волейболдан яшлар булан заниматься эте. Яшларыбыз, мен ушатаман гелеген кююн. Сагьат 2-де шолар башлай заниматься этмеге, 5 битгинче бизин спортзалыбыздан яшлар таймай. Бизин показательлерибиз де районну масштабы 28 школаны арасында бизин школа спортгъа бакъгъан якъдан дёртюнчю ерде. Бизин юртда мастер спорталарыбыз бар. Бизин школадан чыкъгъан кандидат мастера спорталар бар. Детский спортивный, юношеский спортивный школа бар. Почти юртда 447 яшыбыз бар буса школада, 150 яш постоянно спорт булан машгъул болуп тура. Столовыйыбыз да бек арив, сиз гёрме де гёргенсиздир, гелгенлер де гёре. Гетген йыл бизин столовыйыбызны один из показательных образцов деп, санэпидстанциядан гелген представительлер барды, ушатып, береген ашыбызны да, дисциплинабызны да, оьзюню столовыйыбызны да, Москвагъа бизин школа столовыйыбыз салынгъанды. Бек исси аш бола яшлагъа эртен, и тюшде экинчи сменге бола, тюшден сонг да исси аш бериле. Оьтген 2012-нчи йылда Къарабудагъгент районну Бырынгъы Гьели юртунда Халит Загьировну аты къоюлгъан юрт мактапны 100 йыллыгъы белгиленди. Мактапны юбилейине байлавлу оьтгерилген шатлыкъларда юртну жамияты, чакъырылып гелген кёп санавдагъы гьюрметли къонакълар ортакъчылыкъ этди. Шо гюн юрт мактапны арив безендирилген эркин абзарында эртденден тутуп айрыча жанлы гьаракат эс этиле. Республиканы бары да шагьарларындан, ондан тышдан да гьели юртдан чыкъгъан, атлары элге малим болгъан адамлардан къайры да, белгили къумукъ алимлер, жамият чалышывчулар, район ва республика оьлчевдеги къурумланы къуллукъчулары, районну гьакимлик къурумларыны вакиллери ва оьзгелер бу агьвалатда ортакъчылыгъын болдурду. Гьели юрт мактапны коллективи бу байрамгъа тындырыкълы гьазирленгени мактапны босагъасындан абат алгъандокъ айрыча билинеди. Инг алда мактапны ич тамларына илинген тарихи гьакъда баянлыкъ, бугюнлерде охувчу яшлагъа мугькам билим, муратгъа къыйышывлу тарбия беривге бел сингген муаллимлерини гьаракаты гьакъда малумат береген суратланы, ерлешдирилген оьзге материаллар гелгенлени айрыча тергевюн тартды. Гелген къонакълар мактапны ичинден айланып, таныш болуп битген сонг, байрам мажлисге юртдагъы маданият къаланы залына жыйылды. Байрам мажлисни барышына чыгъып сёйлегенлер биринден бири алып дегенлей бек маъналы сёйледилер. Олар мактапны тарихине, бу тарих айрыча агьамияты булангъы агьвалат гьисапда гележеги гьакъда айта туруп, ону биринчи муаллимлерини атларын уллу гьюрмет булан эсгерди. Оьзюню оьсюв ёлунда экинчи асругъа абатланагъан охув ожакъда бугюнлерде чалышагъан, оьсюп гелеген наслуну гьайын этеген муаллимлеге лайыкълы сёзлер айтылды. Шо гюн мактапны муаллимлерини кёбюсю Россияны ва Дагъыстанны оьлчевлеринде билим беривде тапшурулагъан сыйлы атларына ес болувну гертилейген шагьатнамалар берилди ва Дагъыстанны Билим берив ва илму министрлигини, олай да билим берив район управлениесини гьюрметлев грамоталары булан савгъатланды. Шатлы жыйында чыгъып сёйлевлер булан аралашып, бийивлер де болду, йырлар да йырланды. Охувчу яшлар шиърулар охуду. Ручеёк деген юртдагъы яшлар бавуна юрюйген гиччи бавлар сагьнагъа чыгъып, оьзлер гёрсетген гьюнери булан жыйылгъанланы харс урувларын къазанды. Гьали-гьалилерде биз школаны 100 йыллыгъын отмечать этдик. Онда кёп гьар ерден гелген алимлер, гьар ерден гелген адамлар бар эди, бары да билеген адамлар гелди. Биз 100 йыллыгъына онгарылгъан эдик. Онда бизин школабыз, бу школабыз янгы буса да, ону кёп йыллары бар. Бириси школабыз, эски школабыз кёп йыллар болагъаны, гьали биз янгы школагъа чыкъгъанбыз. Бу ишни янгыз биз кютюп де болмас эдик, бизге кёп кёмек этгенлер болду. Мен шоланы арасындан башлап биринчи баракалланы беремен мен район администрациягъа. Район администрация бизге къол узатмагъан буса, биз шу мероприятиябызны республиканский уровеньде оьтгердик, оьтгерип болмай эдик. Ондан сонг мен баракалла билдирме сюемен коллективиме. Шу задачаны, шу масъаланы алып гёз алгъа, бар халкъ бир йимик иш тутмагъан буса, биз шу столетиябызны оьтгерип болмай эдик. Ону йимик де юртну жамиятына билдирме сюемен. Кёп адам бизин школагъа кёмек этди. Технический янындан, материальный янындан, гьар янындан кёп къол узатгъанлар болду. Шу адамлагъа да мен баракалланы билдирме сюемен. Биз Гьели юрт орта школаны муаллим ва охувчу яшланы коллективине гележекде де уьстюнлюклеге етишме, школаны атын гьар даим де оьрге гётерип сакълама насип ёрайбыз.